txeddem tagi da? D axxam-iw, ad d-kecment tmeddukal-iw akken i yehwa, mačči d axxam-ik, d axxam-iw. Awah, ur tt-ixeddem ara Karim. Karim d aqcic lɛali. Ẓriɣ d acu i d-sɛiɣ. Muḥemmed! Acu? Aql-i dagi. Yerna ssneɣ ad ceḍḥeɣ. Lwerdi ifires, lwerdi ifires, lǧil ay yahwawi, ay lwerdi ḥewsa. Lameɛna, mačči ɣer ccḍeḥ ɣur tella. Ɣur tella, ih. D wigi ma tesɛiḍ. Sani akka iteddu Karim s telwiḥt-agi? Ɣer lǧameɛ, ad tkerreḍ neɣ? Ah ya ccix, usiɣ-d ad ɛelmeɣ aẓekka n baba. Yelha, ayen yelhan. Ɛni ur teẓriḍ ara, ccix? Ur ẓriɣ ara. Nekk d Lwiza, am ṛṛuḥ. Aqrib ad nruḥ. Ih, ad truḥem. Lɛaca ma truḥeḍ s abaraj n Teqṣabt. A lxeddaɛ! Akka, akka. Baba, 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 yerwel-d imiki. D'accord, d acu kan, sɛiɣ yiwen uɣbel. Ur ẓriɣ akk amek i t-id-bduɣ yakk. Axir, ncallah, d acu-t? Aha kan ini-d a Dda Meqqran. Ay xti, iceggeɛ-iyi-d cwiya n yedrimen akken ad kemmleɣ lebni. Tura ffɣen-iyi afus. Tura ugadeɣ ad d-yas, ur d-ittaf ara kemmleɣ. Ugadeɣ ad iruḥ, uma iruḥ, ur d-ittuɣal ara yakk. Nekk i t-yessnen. Ur trebbḥeḍ la kemmini la nekkini. Acḥal akka? Ma llan akka 20 lhan, yeɛni. Cciṭan, ayla akk mmuten yekker-d, ihi ula d yemma-m d yemma ad d-uɣalent, baba-m d baba ad d-uɣalen, jeddi-m d jeddi ad d-uɣalen, ara d-yuɣalen ḥaca Lmasiḥ. Nniɣ-ak ur yemmut ara. Nniɣ-am yemmut. Nniɣ-ak ur yemmut ara. Nniɣ-am yemmut. Ur yemmut ara. Ah, yemmut. A lxir-im i mmi, a lxir i ccuq-nni-inu. Ha? Telzem tkeffart, ara xir-iyi keččini. Wala akken i tt-id-yeḥkem. Taseɛdit d mmi-s tebɣa i tečč alamma d iɣes yeddren.